know if I'm scared of dying, but I'm scared of living too fast, too slow. Regret. Kuitaet hon eus Exmouth evit mont war-zu Broome ha war an hent omp chomet a-sav e Karijini, ur park naturel eo e-kreiz ar Pilbara, unan deus rannvroioù ar Western Australia. N'eus ket ur bern a c'hlav amañ 'pad ar bloaz, met kavet e vez el lec'h-mañ un nebeud poulioù-dour gant dour a zo sklaer-kenañ hag e plij neuze d'an Aostralianiz dont amañ 'pad un dibenn-sizhun pe e-pad ar vakañsoù. Un nebeud skeudennoù a vo graet evidoc'h ha da c'houde e yimp da bourmen gant Lisa war ur menez just al-kichen. Kenavo! Keeping on. Yeah, I just keep on keeping on. I hear a voice call, calling out for me. These shackles I made in an attempt to be free. Be it for reason, be it for love. I won't take the easy road. Ooh, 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 oh. Ooh, ooh. Emañ Mae e traoñ Menez Bruce. Menez Bruce a zo an eil menez uhelañ eus ar Western Australia. 1250 metrad eo, teir gwech uheloc'h eget ar roc'h trevezel er Menez Are. En em welout a reomp e krec'h. Something good comes with the bad. A song's never just sad. There's hope, there's a silver lining. Show me my silver lining. Show me my silver lining. I hear a voice call, calling out for me. Emañ bremañ e krec'h Menez Bruce, 1205 metrad ha 30 evit bezañ resis. Profitet 'vo eus ar gweledva a-raok diskenn ha 'n em welout a rimp bemzin. Kenavo! The